naende twali kubulia abantu baitu eserikali ya Kenya igasi serikali nukulinda omulembe igasi serikali nukuhakikisha nga abantu baitu mbalindire ondete yogoche gionde ondete yogoitonde mtu arekare kitendeke kiaba abasigari no bateneine asamagana kurutwa batari gukora kende gukanyamanga ayo abasigari bali babere baraka naria gotukubulinga babwatwe bairukot kiagera nabarubwigo banganga nabo bali gusegeta nabo bali ngasesegiria naende abarayi bali barwete kibasasa abana baitu kiagera mbamenyekanete babere nabaro babwatwe bairukot nalio murembora abe aseke nyorugitu gya kisi kiagera asebonoiga abantu imani ase serikali ya irendense barorenga igo barora kini serikali teri kubalenda bune bwanrete igonga serikali rasmira atua tari bali nane boka bairua report abantu nabange barengaria nabarayi baria barwete kibasasa abana baria nabaro bwatu babe kochina twabuliriye ngento kende kyobosoko kiaba nga karege tu amayete nga machambasi na basaje balikoba lakini mwarege ngento kende nga mpaka abasubati babikuru basoiro bochambasi mwaro musubati yo manero kubulia magena ubegete eyanga yarengeret nero kuruta magena kelia negento getarenga sekemira gikugusi nga mpaka abasubati musubati onyorera abana bamenyetenga nga kiabana bagutuko asobo kongu naende baje kubanga nabo bagutumeka kurwani abande